Khai le tuni Bible Sunday, Lai Siangtho Nipi ni hi in ah, tuni i ngaihsut khop ding, a thulu ding kong tel pen a manpha Pasian kammal. Bang hangin a manpha hiam cih tuni in ah a gen nuam hi hang e. In ah i Lai Siangtho sim ding pen Johan masa a lian 1 a neu 1-na. Bang hangin ah Pasian kammal manpha hi mawk hiam cih pen en le hang. Johan masa, Johan a lian 1 a neu 1-na bang gen hiam cih leh, a kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na om khawm a, tua thu Pasian ahi hi, ci ngiatngiat hi. Tua manin ah tua thu ci uh in ei pau ah pen, Manglai ah pen word, kammal, kammal pen a kipat cilin ah om masa hi ci. Kua tawh om khawm hiam cih tak ciangin ah Pasian tawh na om khawm hi ci. Bang hanga manpha hiam cih leh tua kammal pen Pasian tawh om khawm a hi photphot hi. I nuntakna zong Pasian tawh i om khop kei leh manpha lo ding hi hiau lel cih pen hih lai-ah hong kilang hi. Tua bek tham lo tua om khop khit ciangin bang piang hiam cih leh tua thu Pasian ahi hi. Hi lian Pasian tawh om khit ciangin ah tua thu pen Pasian hong suak in ah, hih Johan laikhakna sungah, gospel sungah na en kik le uh cin, Topa Jesu pen, tua thu pen bang hong suak hiam cih leh mihing bangin hong suak a, leitung mite adingin ah hong kipia hi lai. Tua manin ah tua thu cih pen Topa Jesu muh theih dingin ah mihing limin hong pianna, tua thu pen a kipat cilcil a kipanin ah Pasian tawh om khawm ahihna. Tua hangin ah Pasian kammal pen a manpha ahi cih pen a masa in ah kipulak nuam hi hang e. Pasian kammal mawk manphat hi lo. Tun kam manpha, gentehna paunak pawlkhatte pen nidang a khangluite in ah a na ciamteh ei ve, nidang pekpek a a cing in ah mante, tua pen khang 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 a khang khang a kicing toto in tua thu manto semsem, manto semsem ahih manin ah tua pen, tua kammal pen manpha a kisa ei ve. Tua mah bangin ah hih Pasian kammal a manphatna a hang pen bangmah bangmah a om ma-in ah Pasian tawh a na om khawm khin, tua Pasian tungtawn a hong pai kammal ahihna hang cih pen a masa in ah kiphawksak nuam hi hang e. Tua leh manpha a dangdangte ngaihsun le hang, manpha i sak bang pen manpha i sa tam maw? Mihing nuntakna manpha a kiciangtan pen bang ai ta? Gold ai na, kham, ai kei leh suang manpha. Suang manphate bang hanga manpha hi a leh, suang hi leltak napi manpha ci maw, suang manpha ci na. Kizong, kideih lua kizong. En tua leitungah suang manpha a hoih penpen diamond pen Africa gamah a hoih pen ai ve. En movie sungah dong kilak zelin mu ngei ding. En tua pen to in, a lei kawm ua thukpi a to in, a tote bang pen mi cial mah hi ngelngel dina, tua pen a kam sung khawngah sel sim cih khawng dong a movies khawngah mu ngei. Tua dan mana Kawlgam bangah suang a thupi penpen bang ai ta? Kawlgamah suang pen ruby, ruby, Kawlgamah a suang minthang maw, tuate a nihna jade, ina suang eng maw, in a ruby lian bang pen neu mahmah ai ve. Hih khut mecia khawng pen tampi tak a man ai ve. Tua bek tham lo a, nidang a hih Kawl kumpite a na khat a hun lai cin ina, tua laitaka a muh ngamauk pagadamia cina, ngamauk a ci a hunter khat ina tua suang mu kha ai ve. Aktui ca cina, in gam aktui ca khawng hi ngei di ai ve. In aktui ca tua ei sa a bang ai a uza ciatte pawl hi lo maw, gam aktui ca hi na. Tua pen bel bangza ciangin a manpha hiam cih leh gam khat lei zo hi ci zen ai ve, tua suang bekbek in a manphatna. Bang hang? Tua suang pen muhak mahmah, sia thei lo. Sia hak mahmah ci ni, sia thei lo bel ci kei ni na. Sia thei lua, leitung na khempeuh sia thei lua maw. Tua ahih manin ah tua suang pen manpha mahmah hi. Tua pen bel manpha i cihna khempeuh pen last long hi pong phot lai ve. Kum tampi tak kimang ding cih pen tun gold mah tawh i khamte bang hang manpha hiam cih leh kekseu thei lo ei ve. In khi khong, pawlkhat in ah tua sui yi sing a cihte, a na khatte pawl pen, hih lianlian la hih leh pen bel a tungah bel a sui taktak sang zong hoih zaw lai. A yang a dam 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 mual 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 in a tawpna ciangah tua sui kha la ding bei in a sungah sik dawk in kekseu in cih khong. Phong, ka neu lai cin in ah ko khang lai khong bang phawk zen khi pen kideih in a yang a kilei zo lo in tua silver khala te pawl, tuate pawl, Christmas khong ciangah present kikhek ngeingai in, aw, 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 in ah, kal khat khong ciangah samek kai in ah, hong mu nop nawn het lo in paih kul ta. Tua manin ah, na manpha i cih tak ciangah last long, kum tampi mang ding cih pen a thupi mahmah ahihna. Ok, tuna khat hong lak ning in ah nen leu cin. Hih pen bang ahi ta? Coin. Ahi na. Sumtang ahi ve, sumtang ahi ve. Kuan thei hih, sumtang kuan mu ngei? Mu ngei lo lo ding. Kuamah in. Tua kong lah ciangah mu pan ding. Hih pen bangzah man dingah um na ua? Bangzah tang hi ding? Thei lo ding e, ken hong lak lo hi ua tungah ki-at lo amah pen, a lu bek kilak ai ciangah, a lang lak ko leh, piang khat. Bangzah ki-at a? 1 cent ci maw, a tungah bang ki-at, United States of America. 1 cent pen bangzah ai a? Hua a nuai ah lai tawh, suang lai na mun a, kanan tawh suang lai. 1 by 100. At in ah, 100 cihna hi ve. Na mu hia, na mu thei uh hia? Hin 100 cih pen 1 cent cihna hi ve. A nuai ah. A mangin mu zo lo maw? Oh, ok. Dam in ah nen kik in la. Tua leh hih sum pen bangzah man a leh a value 1 cent. Pia 1 cih pen bangzah man? Pia 1 bek mah man ahi ve, ahi na. Ok. Kik en aw leh, hih bangzah man hiam cih na mu nop uh leh. Hua tengah, kei phuah tawm hi lo, hih pen na en leu ciang Fox News pan a khat vei ni a hong pai maw. Dollar 1 million for a penny, ci zen ahi ve. 1 penny, dena pen a man taktak bang ei a amah. Pia 1 ahi ve maw. Penny 1 bek man. Tun lampi ah penny 1 na mu a tawm kua om? Khut lam cin ua. Tawm mahmah ding. Tua zong pen mi muhna bel tawm ngam lo lo ding tua khut lam tengin. Kua man mu kei leh cih khat mah tawh. Nungakte bang, tangvalte bang bel tawm lo lua kisa. Pek 1 lai nangawn pen tawm nuam lo ding lai ve. Nungakte khong tawh lamsiau kawm a 50 lai khong ung leng le bel a delh tam thei keng maw. Tei kha ma cah ma kha mu cih dan ahi ve maw. Penny 1 pen tun million, tun mai kal ah next week ci ahi ve hih pen. Auction hih ding na mah. Tua pen bangzah ciang kipia ding cih kithei nai lo. Hih pen bang kum a kibawl hiam cih leh, 1792 kum a penny masa penpente hi ci ahi ve. Amah i value pen pia 1 ahi ve, pia 1 cih pen bang lei zo? Nothing. Bangmah lei zo lo ahi ve pia 1 tawh. Tua hangah kuaman tawm nuam lo hi mawk ahi ve. Ahi na, pek 1 zong ngaihsun lai dih lai ve. Kawlgam bang hi leh pek 1 lai ci tara, 10 lai ci tara, 100 lai nangawn. Taraung sa den deih nawn lo hi ve. Nidang a pen ko neu lai khong a, ko ji nga bia se bia lo, tana wa ci na, a yang a tun pen, Yangon khong a ten a, ta taung na taung lo cih dan kian khat hi tai ve. A o kikhel maw, a value kikhel. Hih bang hang a manpha lai zang ei a. 1792 kum a kibawl. Ahih ciangin tua bang sum peuhmah leitungah om nawn lo ding. Tua manin ah sum neite in ah tuate khong pen thupi sak in ah ka laisa hih pen tamaing win, historical hi mawk ahih ciangin hih pen manpha hi ci-a a ciapteh hi lel ahi ve. Amah i value taktak pen Bangmah lei zo lo. Pek khat cin nading 99 an sam hi zenzen hi ven. Tua in bang lei zo ding. Ahi hang tuna a manphatna, tuni-in ah kong lahnopna pen, na manpha i cihte pen pek khat tu laitakah i neih mana manpha hi lo. 100 i neih, tua 100 hang beka manpha hi lo na. Last long ci-in ah Mangte in ah gen a, sauveipi a kimang ding na bek mah pen manpha hi cih pen hong gen nuam ka hi. Tua manin ah den a Pasian kammal, Pasian thu bang hun ah hong kipan hia? Kipatcil, leitung kipatcil bangmah a om mahmah in ah Pasian tawh omkhawm cih pen how long last hi mawk ta hi ve maw? Bangtan sawt ding? Leitungah tua sangah manpha pen ding bang om nawn ding? Tun 1792 kuma a kibawl penny khat pen tun 2020 ciangin ah million 1 man hi, hi mawk ahi ve. Tun a haite na lei ding ah million 2 khawng tawh na lei lai ding uh. A haite cin in ah, a deihten maw, auction a bawl ta ciangah en bel nei lo ve cia, pia tang khawng peuhmah pek khat tawh zong lei lo ding hi ve hang, en bel. Ei pawlpi sung pan bel hi bel pek khat tawh lei ni cia le, a leite pen hai kisa mahmah ding hi na. A hiangah mihauten na lei ding hi na, tun million 1 auction a amau na khat ding na, tua sangah a tamzaw kidem toto lai ding uh hi lai ve. Leitung pen tua hanga haina gam hi i cihcih pen maw? Ecclesiastes cihna hi thuhilhsia sungah en le hang, Solomon in a gengen pen na khempeuh mawkna hi cih pen, aman kum tampi tak pilna sinin thei kisa mahmah in, a tawpna ciangah a muh pen bang hiam cih leh, na khempeuh kipatna om, a tawpna om, kisia, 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 kisia. A pil pente hong suak, a tawpna si. A hai pen hong suak, si. A hau pen hong suak, si. Leitungah bang hiam a kimatna? Tua manin ah leitung muh theihna khempeuh pen a mawkna vive hi a cih pen last long lo cihna hi ve. Tawntungah kimang ding khat zong om lo ahihna. Tua manin ah tuni-in ah bang hiam i manpha i sak pen? Nang manpha na sak pen bang hiam? Na inn neih, hih bang ahi ta, Family Feud, Family Feud ahi na. Bang hiam? Feud maw, feud maw? Feud mah hi mate. Family Feud sungah na khat gen in ah, kidem tua tengah bangah, tua makaipa in ah gen in ah, na inn sungah a manpha pen, na neihsa sungah a manpha pen bang ci in ah, khat in ah diamond khawng ci in ah, a tata a neihsa nei lo ahih ciangah maw, a neihsa a tamzaw generally a nei pen bang nei pen hiam cih leh inn mah tam man pen ahi ve tu laitak ahi dia. Tuang in thei ding mah tawh. Inn man pen. In koi veng teng khawngah inn tam man ding cih khawng. Inn mawkmawk ka cih ciangin ah, inn hoih zeza sang, hoih zeza ding dong thupi mah, a hiangin ah a location in thu a genna tampi tak om ahi ve. Inn hoih zeza in ah, a hiangin ah tua pen bel khuanawl khawng om leh pen a man kiam mahmah ding cih dan khawng. In, ka cih ciangin ah, tun mihingte leitungah i nuntak sungah i neih liat penpen, ahih kei leh a manpha penpen bang hi mawk hiam cih leh, inn le lo ahi ve tu laitak lian bang. In mawtaw hoih bel a nei zong kikhat in, a tong a bawlten zong bawl khol lo hi mai mah lo dia mah tawh. In tua dan a million a a man ding mawtaw khawng bel tawm mahmah ci ni maw. In tuate bel khat ci ni na. In tu laitakin ah i nuntakna ah manpha i sak pen bang hiam cih tak ciangin ah, inn ahi ve tu laitak a. Sum tampi nei ding. Tua inn sawm bang lei zo dih leh nang, tua sum neipa na hi leh mihau kici a. Tua pen en thupi sa mahmah. A hiangah tua sum le paite cih pen a man kiam thei bek tham lo a, a kisia thei vangliatnate hi cih pen phawksak nuam ka hi a. Tua manin ah tuni-in ah a manpha taktak bang hi mawk hiam? Leitung kipat ma peka a om Pasian kammal, the word of God i cihcih Topa kammal pen last long lua kisai in ah, leitung pian ma om, leitung bei khit ciangah zong om lai ding ci zen ahi ve. En kik leng. Mate a lian 24, a neu 35na, van le lei a mangthang zongin, ei pau a bel mangthang zongin ci-in ah, a Manglai a bel will pass away ci ahi ve. Tua pen future tense tawh at in ah, leitung le vantungte pen hong bei ding hi, bei hun nei ding hi ci maw. Pass away ci pen si, bei, Mangthang cihna hi ve maw? Hong kisia ding hi, hong beimang ding hi. Ahi hangin ah ka thugente maimang ngei lo ding hi, ci zen ahi ve. Tua thu, dena a kipat cil a Pasian tawh omkhawm thu, mihing manga hong suak Topa Jesu, Topa Jesu kam pana hong pai a thugen, tua thute mangthang ngei lo ding hi, ci. Bangzah ta in a manpha hiam? Manpha i sa thei hiam? Hi photphot ei. En hih i gen kawmin ah Pasian thu manphat dan pen the best selling book sung cih en in ah Google ah search leu cin Lai Siangtho ci zen ahi ve. Tapidaw Christian a kici ten ah ka Lai Siangtho tua zata man a kilei, best selling, a kilei penpen, a kizuak, a kikhong penpen ci ciangah nuam mahmah kha ding ahi ve. Ahi hang khasiathuaina bang hiam cih leh Lai Siangtho pen leitungah laibu sungah a kisim lo penpen laibu hi ci zen ei. Kikhong mahmah napi kisim lo ci, bang a mang ai tam maw? Nang bang a na zang a leh cih tuni-in ah ei pawlpi mite kiangah a kidong nuam hi hang e. Nang Lai Siangtho bang a zang? Lai Siangtho pen tate gam piak dinga kuih maw? Ahih kei leh dawimangpa dal nadinga, gal dal nadinga inn ah kuih maw? Na mang hoih nadingin ah na lukham nuai-ah kuih a, lukham maw? In nidanga Lai Siangtho la, nipi cianga a kigen the, a kigen le a kisa zelzel. Na Lai Siangtho ap kai kei in ah cih khat om ngei ve la, phuak ei pau a kiphuak khat za ngei ding hi hang e, khangthak ten za ngei le thei in ah. Mai kum ciangin ah, tua na zong un la khat in ah hong sa leu ciang hoih ciang mah tawh. Lai Siangtho ap kai kei cih hi mawk ai ve. Bang hang, midang gawh ding om lo, Lai Siangtho pen a sim lo pen kua? Kei kai ve cih ding ai ve. Nang nai ve. Pasian kammal nisima a sim zo ding cih kum thaka ki-ap kei in a hianga, kha nih kha thum kei ciang pen nisim cih tara kal sim zong kisim man nawn lo thei hi lai. Aina. Tua manin ah a manphatna thu thei taktak lo hi hang cih pen a kipulak nuam kai ai ve leh. Tua manin ah Pasian kammal a manpha hi leh bangci kep ding? Tun sui khi khong, khi pen ngawng ah awk dingah kikoih hi a, a hiangin ah inn khong ah kimawk koih lo ai ve. Aina, naupangte khong in a sawk ding ahi zongin ah, mi khat peuh hong pai ding ah hong laksak iau ding cih khong ah kikoih maimai lo in ah, a ki-safe mahmah nading mun ah kikoih in ah, tu laitak ah lock a hoih mahmahte, mi khan tetta a cihte sungah kikoih ai ve, tuate khong maw. Tua ciangin ah Pasian kammal hih zahta manpha pen en bangci in ah i kem hiam cih pen a kigen nuam hi hang e. Tua manin ah Pasian kammal pen last long lua kisa in ah, leitung pian ma a om bek tham lo in ah, leitung bei khit ciangah zong om lai ding, sia nai lo ding ci zen in ah Topa Jesu mahmah in ah a na genna. Tua manin ah leitungah na manpha i cihte sangin ah a manpha ahi zawkna a kiphawksak nuam hi hang e. Lai Siangtho pen nikum in ah dong gen khin in ah, nam tampi in ah kikhen hi. Ok, Lai Siangtho bu gen ne ciang, Lai Siangtho pen bu bangzah om ai ta? Sia Daniel te, Sia Thawng te hong pai lai, Sia Thawng te hong pai lai a gen a, bu khat ai ve maw? Pawlkhat ten a bu nih bu thum khong ci ci in ah, bu khat bek ai ve Lai Siangtho pen. A hiang in ah a sungah khenpi nih in ah kikhen in ah, Lai Siangtho lui, Lai Siangtho thak ci in ah. Tua Lai Siangtho lui i cihte pen tun tu laitak in ah Israel ten zong zang, hih i Muslim ten zong pawlkhat in zong a zang om lai. A Lai Siangtho version bel kimangpha kei pian in cin maw. In Lai Siangtho lui sungah a masa bu nga teng Pentateuch kici in ah, tua teng pang pen hih Israel ten nak zat mahmah lai. A diakdiak in ah gen ni ci leng tua teng pen Israel-te tangthu ci leng zong kikhial lo ding. Tua sungah Pasian in ah amaute a na makaihna, hih creation story ci-in ah leitung piancilna thute a ki-atnate, i pu i pate khang tangthu, Israel-te khang tangthu a ki-atnate hi in ah, tua panin ah kamsangte hong khangto in ah kamsangte, tua panin ah David i Late pawl, dena i sim paunak, leitungah Pasian mizatte tungtawnin ah amau kampaute kiciamteh toto in ah, tua teng khempeuh pen Lai Siangtho Lui lamah kigen in ah bu 39 hi in ah, Lai Siangtho Thak ci-in ah Topa Jesu hong pai khit a kipan a a kiciamteh khempeuh pen bu 27 om in ah, tua teng khempeuh kigawm bangzah? 66. Bu 66 a kicombine khat a a kibawl hi in ah, Lai Siangtho nipi a ciang Lai Siangtho bek i tel theih pian ding kei leh cih dan maw. Tua teng pen generally in ah a kivaikhak hi in ah, hih khempeuh pen, hih sungah om pen Pasian kammal hi ci-a ei tapidawte in ah a um hi a, tua mah bangin ah i spread out ci-in ah maw, i tangko zong tua mah i pah leh lai ve. Pasian kammal hi, hih sungah om Pasian thu thupi nate a gen hi hang cih pen zong tuni-in ah a kipulak nuam hi hang e. A kipai leng mah, bek tham lo-in ah hih Lai Siangtho pen a manphatna bang hangin manpha hiam cih tak ciangin ah, Hebru a lian 4 a neu 12-na, Pasian thu nungta in gamtang hi a, active, Mangte in ah active a ci ahi ve. Na pen active tak ciang pek a man a nei pan ahi ve. Ahi na, gentehna motor driver license ngah kei na, a yang motor na hawl ngei kei leh active nai lo suak nai ve. Tua hi cianga tua motor na hawl tak cianga tua motor na hawl theihna tungtawn inah tua na painopna hong tungsak dinga, na nuntakna ah experience thak hong ngahsak ding. Hih Pasian thu pen gamtang, active hi. Lang nih hiam namsau sangin hiamzaw hi. Tem sangin hiamzaw. Khai leh tem sangin hiamzaw cih pen bang a gen nuam ai tam? Lang nih hiam namsau cih pen kuaten zang hiam cih leh, kumpite bekin zang ai ve nidang inah. A tamzaw pen tem a kibawl tak cianga lang khat bek ai ve, nidang a kisatte ai na. Tem tawngpite khong bang a na khat kei cih khong, tua cianga a lang khat pen bawl pian inah, a kisap leh tua tung pan inah khet buk tawh seksuk inah a na khat ding cih khong. Lang nih hiam namsau cih pen a tamzaw pen kumpite zat ai ve. In Kawlten tanliat cihna, Payante kaite hi lo maw. In tuate bang pen bel lang nih hi lo inah thum tak hi lai ve. Uh dawdak vik a ki-at tan ziahziah hi lel. Tua pen kumpi aana neihna a cihna hi zen ai ve hih pen. I tel theih dingah maw. Aana neihna, thuneihna. Si hen cih leh si cihna ai ve. Hing hen cih leh hing cihna ai ve. Tua maninah Pasian kammal pen thu neih mahmah a, gentehna inah hih lang nih hiam namsau tawh kibang hi hong ci ai ve. Hebrew inah, Hebrew Lai Siangtho sungah a na gen pen. Tua maninah Pasian kammal pen a manphatna pen bang hang? Aman aana nei ci a hiang a manpha hi cih pen tuninah a kiphawksak hi hang hi. Bang thupi kei ahi na khat kei peuh leh ci a, bangmah hi thei kei leh bang aana nei kei hen la hi leh bang hi thei tuan ding. Gentehna manah tun kumpi kitel inah kumpipa pen pau zel inah a hiangah a cih bang mang suak kei zel leh zawpi hi a kici ding tai maw kai cianga. Tua maninah hih kumpi gam tawh, kumpi thuneihna tawh a na kigenteh pen Pasian kam pen leitung mite inah i tel theih dinah, aman hi a cih leh hi hi pa, hi lo ahih leh hi lo a cihna hi pah lel. Ok, 12-na mah a dang khatah bang gen lai hiam cih leh, a kizomah kha le lungsim, guh le tang kituahna, guh le guhngek dongin khenkhia thei hi. Kha le lungsim, kha le lungsim, kha lungsim kibang lo ai na. I lungsim pen lungsim, kha pen kha hi na. En tuni zong lawmte na, Bible Sunday na pawlkhat in lai post ngel in na, Pasian thu um ci napi na, Pasian kammal a thei a sim lote a bang ci ding ci khong ai zong. Pawlkhat in na, Leitungah Pasian thu om ciangah kha tampi om hi a ci-in ah kha thu na na gen in ah kha tampi om mah. Ahi hangin ah kha pen group in a gen leng nam nih bek mah hi pah lel. Kha a siangtho le kha nin hi au lel. Tua manin ah tua kha nang neih pen bang kha maw, a siangtho maw, a siangtho lo. Tua manin ah lungsim zong nam nih mah hi pah lel, lungsim hoih le lungsim hoih lo hi pah lel. Tua manin ah tuate khentel thei hi ci. In psychologist te na a gen ta ciangin ah, psychologist te cih ciangin ah lungsim lam a ente hi mawk ahi ve. Mi khat en a, a pau tawh mal sawm khawng pau le hih pa pen bangzah lungsim man le man lo cih pen a man khen thei lian. Tua pen leitung pilna sitna tungtawnin a thei. Hi in ah hih Lai Siangtho in pen mihing kha le lungsim pen hong khentel hi ci ahi ve. Tua manin ah Lai Siangtho pen mite thukhen ding, mite thu mawk a nang pen tua nam hi ci-a i va thuneih nading mun hi zenzen lo in ah, ei le ei Pasian kha sungah om maw, ahih kei leh dawimangpa kha sungah om maw cih i et ding. Tua mah bangin ah Lai Siangtho sungah a om lungsim hoih nam nei ka hiam, lungsim hoih lo nam nei ka hiam cih pen Lai Siangtho mah tawh a ki measure, a kiteh ding ahih lam tuni-in ah hong phawksak hi. Tua ciangin ah guh le tang kituahna, guh le tang kituahna cih no na thei uh hia leh? Guh le tang cih ciang hih guh a tang omnate, tuate pen en thei peuhmah lo ve. A sungah bang om cih dong kimu lo hi mawk a ciang maw. Tua mu dingin a la khen ni ci leng si pen mah lo dia maw taw. Phim tawh i sun khak nangawn na mahmah ci leng. Hih te hih khut kawi, hih guh a tang omna cih khawng tuate a diakdiak mihingte pen kawngna tam mahmah in ah, tua ciang khukna tam mahmah in ah, kei bang kamphen ka pai tak ciangin ah tua guh le tang kithuahna tengah pen dish ci-in ah, dish ci ciangin ah tua hih CD guai dante hi lo maw, dish ci-in ah bang tawh kibang diam cih leh washer nam dan suak ve maw. CD dan mah hi in ah tua dan ah a panpanna pen tua guh le tang kituahna tengah om in ah, tuate nasep pongman a a sep loh ciang kawngna cih khawng, hih guhna cih khawng a na piang ahi ve. Tua dish te in ah a kikal ah a sep bangbang ding a sem ding, ahih kei leh bawk ding, ahih kei leh a langkhat ah sahzaw, a langkhat ah letkhia cih khawng om tak ciangin ah tua pen kawngna, thaguina cih dan khawng ah en i sei in ah tuate. Tua manin ah hih guh le tang kituah dan te nangawn. Tua ciangin ah guh ngek le guh le guh ngek dong, guh ngek cih pen bang a kimang a? Guh ngek i thei a? I theih lian penpen bang hiam cih leh ne ding lim mahmah ve. Guh ngek pen kipet zo ai ciang maw. Guh a takte bel kipet zo lo ai ciang a, tua a hamsate bang a ham khawng, sa a ham limlim pen a guh pen ham ai ciang a kine zo lo. Guh ngek cih pen cintui guh tawh a kizom guh maw, tua pen cintui guh tawh a kizom hi in ah, tuate in ah i pumpi thahatsaknate a na paipehna nam hi a, tuate pen ei mi mawkmawk in zong a thei zo lo. En tuate pen specialist te om in ah, siavuante nangawn in, tuate sang nangawn in ah khenkhia thei ding a Pasian kammal in thu nei hi ci zen ahi ve. Tua manin ah mi tampi takte dawiveite damna ngahna hih siavuante nung lamdang sa mahmah ahi ve. Tuate cancer cia natna gilo, dam thei nawn lo ding natna neite nung dam thei. Bang hang? Pasian kammal in vang nei a, dena i gen mah bangin ah lang nih hiam namsau sangin a hiam zaw cih pen kumpite thuneih sanga zong thu nei zaw ahihna le mihing pumpi i muh theih a tungtham bek hi lo in ah muh theih loh kha le lungsimte bek tham lo in ah guh ngekte dong nangawn, cintui guh dong nangawn hong khenkhia thei ahihna thu. Tua hanga hih Lai Siangtho pen manpha a kici ahi ve leh, i nuntakna sungah tua manphatna nei gegu a i zat theih kei leh eimah a sum hi pah lel. Ok, a kik pai leng piang. Tena a kizom in ah mihingte lungsim ngimna le ngaihsutnate zong thei thei hi, hi zen ahi ve. Tenate bek tham lo in ah Lungsim ngimna le ngaihsutna. Ka ngaihsutna kuan thei tu laitak? Ngaihsutna cih pen khat le khat guess bek om dia ve maw. Nang pen tua ci ni teh cih ciang pen ah thei cih om thei lo ve. Mangte in ah guess cih ya in ah upmawh hi lel lai ve. Siampi bang tu laitak vate a tu in ah bang hiam a lungsim ngaihsutna cih pen a melpuak tawh upmawh a kikhia in ah a lawmnu ngaihsunsun maw, a gilkial maw cih khawng maw. Tua hang a ka nuihnuih hang a heh lua hing cih khawng maw taw. Ei pau a om hi ven maw. Pawlkhat in nui maitai siusiau vial in a hiang a, a lungsim sungah na kawi lo mahmah cih khawng na om thei lua. Leitung hi mawk ai ciangah maw. Tua manin ah mihing lungsim kithei thei peuhmah lo, ngimna zong kithei thei lo. Ngimna pen maw, pawlkhatte in ah na semkhawm ni ci in ah a hiang a, semkhawm khawm ding in ah a hiang a, ngimna hoih lo neite in ah tua a semkhawm khawm pa pen mun khat pan in ah piusa lawn khia yau in ah cih khawng zong. A diakdiak hih leitung pen tournament kidemna, bang ai ta, Mangpau a pen kidemdem ci ni, khat le khat kidemdem. Bang e? Compete maw. Competition. Nang neih mah compete ai ciang a, tua ai ciang a laisimte bang pen a theihte bang kigen ngam lo hi zen a, sangkah khawmte bang pen tua pen bang a le thei kei bang aw ci nong en a, a hiang a lai thei ciang a man thei in a, a din a, a mat sang ngah zaw ding cih khawng e. Tua in a ki-im i mai e. Tua manin a mihing lungsim ngimnate pen a kithei zo ding hi ban lo. Ngaihsutnate zong tua bangmah. Sipuai tamate bang na sia zaw lai. Kawlgam bangah nang tuni kua pai ding ci le, khanglam pai ding pen saklam pai ding ci velvel in a, a lehlam a kigen ci khawng maw. En Tamu lam cycle ka sik lai uh zong, tua dan mah e. Bang hoih ei a ci le, a hoih lo ding gen ci khawng pawlkhat in, tuate hoih ei ci in a, a hiang a tua pan um in a, tua pan a puak takpi le na hoih takpi, na tuak takpi in a, ka laisia lungdam sam ing ei ci le, hua pa pen va kisuang kawmkawm. Kong ci mah ve le ci phong mawk mah taw. A hoih hi ci in a, a hiang a a gen taktak pen a hoih lote a gen ahi ve. Mihing. Amah na pen leitungah a tua dan mihing lungsim ngaihsutnate kithei thei lo. A hoih deihsakte nangawn zong a hoih a kimu thei lo cih khawng pawlkhat tampi tak om thei. Tua manin ah Paunak sung bangah Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, uipi mai khawngah, vokpi mai khawngah na manphate pia kei un ci a gen. Tua mah bangin ah mihaite thu hilh ken, na hilh leh nang na maizum ding hi cih khawng. Tua bek tham lo a, nang hong susia ding hi cih khawngah thu tampi tak om. Cih ciangin ah mihing lungsim ngaihsutna, ngimna tupnate khat le khat kithei thei lo in ah, a hoih a gente a hoih a mu lo thei, a hoih lo a gente khawng peuh ki-um mawkmawk in ah tua khawng peuh kithupisak cih khawng zong om thei hi. Tua pen leitung pianzia hi in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho ahih leh, Pasian kammal ahih leh, mihingte lungsim ngimna le ngaihsutnate nangawn thei thei hi ci zen ahi ve. Tua manin ah Pasian a um a muangte, Pasian i mizatte in a pianzia ding teng thei. A koi pan thei hiam cih leh Pasian kammal, Pasian in hopih ahi ve leh. Tua manin ah kamsangte cih khawng a mawk thei hi peuhmah lo. Amau Pasian in na gen ahih ciang thei hi lel. Amau pilna tawh bangmah thei thei lo. Ei tawh kibang lel. Mihing leitungah a kibang khin. Ei theihna tawh hanciam ni leh mi tawh i theihna kibang mang khin lel. Ahi hangin ah mi tawh theihna i kibat lohna pen Pasian in thu hong gen tak ciangin ah, Pasian in hong hopih tak ciangin tua i theihna pen mi sanga mite tawh kibat lohna ahihna thu. Tua manin ah Lai Siangtho, Pasian kammal, Pasian hong hopihna, Pasian thu in ah na khempeuh thei thei hi ci-in ah, hih Hebrew sungah a na genna kikpai leng. Tua mah bangin ah Lai Siangtho sungah Paul in ah Efesa pawlpite tungah Lai Siangtho, Pasian kammal pen galvan zatna sungah na na gen a, bang a zang ding ci hiam cih leh, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un. Omdan pen bang? Efesa a lian 6 sung na sim kik leu cin maw? Siklukhu cih khawng, omdal cih khawng, khedap cih khawng, kawnggak cih khawng maw? Nam tampi om in ah, a hiang tuni-in ah Pasian kammal pen bang a zang ding hiam cih tak ciangin ah namsau a zat ding hi ci. Namsau pen bang a zang i a? Namsau pen a tamzaw pen tulai khong bel zatna tam nawn lo na, amau hun lai tawh et kul lai ve. Tulaitak bel namsau zatna om het lo, ei inn khawngah namsau kem pen om het lo ding. I neih le nam tomtom bekbek hi ciangciang, meh at nading ciangah kizang ai ve maw. Aina, ko inn lamah namsau nidanga Kachinte i tem cia na khatte khong mang nei ina, nahtang long anna khong, vok an anna khong a kinei bek ai ve. Namsau pen nidang ina gam kuante ina gam sungah zatna hi ina. A yang hih Lai Siangtho sungah Paul te hun lai in bang a kizang ai ve, namsau cih pen galdona a kizang ai ve. Roman galkapte, Israel galkapte nidang ina thau vi thau tang nei lo lua kisa a, tuate pen nei zo lo ina, tua katte a khong peuh pen bel bong dan ahi ina, tua pen a sapi a lawn ina, tua pen bel a kang ahi khate, tua pen thal, meithal tawh kap ina, tua pen kang ina cih khong nidang a bom dan nei lo ai ciang a, tua dan khong kizang ai ve. In kat khong pen damdam a hong khangto bek hi ina. A yang ina hih Roman hun laitak ina namsau pen galdona kizang ai ve. Tua manin ah Pasian kammal pen galdona ah i zat ding hi. Tulai bangah Lai Siangtho tei ding le pen Pasian kammal pen nuclear tawh kibang hi i cih ding hi mawk ai ve. Nuclear mu ngei khang mah tawh en zong, mi gen bek a mu mu hi hang ina. En, a kigengen pen nuclear pen leitungah lauhuai mahmah. Tun hih dialkhute gamte khong in nuclear khong amau nei zo le hen lai hi le leitung pen amau a uk nuam lua ai ve. A yang a tuate ina na nam tampi tak siasak thei ahih manin ah tua pen hih leitung bup kipawlnate ina a tua dan peuhmah hih lo ding hi hang, khat le khat kisial nading cia a na kidaldal hi ina. Galdona ah i zat ding hi. I galte pen bang hiam cih leh namsau a zatna hih Topa kammal bek tawh do ding. I gal pen na gei-ah na muhdahte cih hi tuan lo ahi aw. Pawlkhatte ina galdona zang ding ahi teh ci ina Lai Siangtho pen Facebook hongah khat le khat kikapna nei mawkmawk in tua zong hi lo hi. Tua ciangin Lai Siangtho kammal pen i nuntakpih dinga i zat ding thupi hi. Galdona cih pen huih lak ah om muh theih loh khaninte do nading cihna ahi hi. Tua manin ah Kha Siangtho a hong piak Pasian thu ci ngiatngiat hi ah. Tua manin ah Pasian Kha Siangtho in lamlak a hih danin ah hih in ci ina thu hong piak tak ciangin ah tua thu pen galzawhna, dawimangpa gam i zawh nading, i do nading ahihna thu ahi ah hong pulak nuam ka hi. A kik en leuleu leng. Hih Lai Siangtho pen bangzah ciangin a thupi hiam cih teh Isaiah 55 a neu 11na en le hang. Pasian kamsangpa Isaiah tungah Pasian in a na hopihna ah, keima kam panin a paikhia ka thu zong tua mah bang hi ding hi. A hawmpi-in kei kiangah hong tung kik lo ding hi a, keimah ngimnasa le ngimnasa bangin tangtungsakin amah ka sawlna thu tangtun ding hi. Isaiah 50, 40, tua kim ding en le hang. Messiah hong pai ding, Israel mite saltanna panin ah suahtakna ngah theih nading cih prophecy kamsanna a neihna tungtawnin ah Pasian in ah Israel mite tungah kamsang Isaiah tungtawnin ah na na hopih a, ka kammal peuhmah kong hopihna kam a hawmpi-in ah kei kiang hong kileh ngei lo ding hi ci-in ah a na genna. Tua kam amah i ngimnasa om mah bangin ah tangtung tektek ding a, amah i a sawlna thu zong tangtung ding hi cih pen kamsang Isaiah in ah a kamsanna, Pasian kam a pulakna, BC 740, 50 kim tenga a na gen in ah, tua thu, dena Pasian i ngimna tua thu pen mihing in hong suak, dena Lai Siangtho Johan lian 1 ah i sim mah bangin ah, tua thu Jesu hong suak in ah, Jesu hong hi a, Pasian sawlna teng singlamteh tungah leitung mihingte mawhna tang dingin ah amah hong kipiakkhiatna dong a zawhna a na genna ahi hi. Tua manin ah Pasian kammal, Pasian kiang pana hong pai ahih nak leh mawk bei cih om ngei lo a, tangtung lo a kilehkik cih peuhmah om ngei lo hi cih pen. Tua manin ah hih Pasian kammal pen thupi mahmah hi, manpha mahmah hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah David kumpipa in ah, den a lai in zong sak khin hang in ah, nangmah thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi, ci ngiat hi. Pasian lamlah loin thuman sungah om ngei lo ding hi. Tua manin ah Topa Jesuh in, "I am the way," keimah in ah lampi ka hi hi. "I am the truth," keimah in thuman thutak ka hi hi. "I am the life," keimah in ah nuntak tawntungna hi, ci-in ah a na genna pen, tua thu, thuman thutak meivak bangin ah na lampi hong tangsak ding, na pai nading lampi hong suak ding a, tua lampi in ah nuntakna hong tut nading, khuavak lampi ah hong tut nading a na genkholhna, David kumpipa genna, Pasian kammal, tua kammal thupi mah hi, tua kammal deihhuai mah hi, ci-in ah na na gen a. A kik ah en le hang, 119, 105na ah, nangma thute khum mahmah a, khuaizu sangin khum zaw lai hi, ci. Khuaizu pen leitungah a khum penpen ding a, a kiciamteh hi. Sweet as a honey, ahi na, like a honey. La bangin zong kiphuak hi lo hiam mate. Like honey in the rock, sweet honey in the rock, cih pen i zang ei hiam maw? Honey pen, hih khuaizu pen a khum mahmah kigen. Tua manin a Mangte in ah honey a cih ciangin a it mahmahte, a zite a gen ahi ve. Ahi na, a pasalte a gen ahi ve. Honey, my honey a cih ciangin a mawk gen hi lo in ah, a dangdangte sangin ah nang pen a thupi pen hi, a khum pen hi, cih a gen nopna hi in ah. Tua ahih manin ah hih lai-ah Pasian thu pen tua khum penpen khuaizu sangin zong khum zaw lai hi, ci-in ah David kumpipa in na na gen a. Tua thu a zuih manin ah David in ah gualzawhna lianpi ngah a, naupang no ahih hangin ah a picing mahmah galhangpa, a galpa a zawhna pen Pasian thu a man nisimin ah ne-in tua tawh tha timin, tua manphatnate tawh a kalsuan tak ciangin ah a galzawhna. Tua manin ah hih la a na phuak zo ahi hi. Tua manin ah ute naute, tuni in ah i nuntakna zong Pasian thu, ahih kei leh Pasian kammal nak thupi mahmah hi cih pen phawk a, bang a kimakaih ding hiam cih leh, a kik ah piang. Paunak lian 6, neu 21 ah bang gen hiam cih leh, amau hong thugente phawk tawntung inla, na lungsim ah ciamteh niloh in, ci-in ah ei lai-a ki-at ahi ve. Ahi hangin ah Manglai sungah, bind them always upon your heart, tie them around your neck, ci-in ah. Tua pen bang hiam cih leh, ka hong thuhilhte ci ahi ve maw. Paunak sungah pa ta in ah kihilh ahi ve. Paunak sungah na sim uh ciangin ah na theih ding uh a, ka ta aw, ka ta aw cih ciangin ah pa cih pen Pasian hi pah lel a, ta cih pen nang le kei hi pah lel, ta dinmun. Tua manin ah hong thuhilhte khempeuh pen hiah phawk tawntung inla, ci-in ah phawk, kimangngilh pahpah ciang kiphawksak ahi ve leh. Tua manin ah Manglai sungah bind them, bind cih ciangin ah hih khawm ding, bind together mah tawh. In, bu khat ah hih khawm ding in ah, koi ah koih ding, na lungtang sungah hih cip in ci zen ahi ve. Tua manin ah sweetheart i cihte khong pen bel lungtang sungah ka om a cihna hi pah lel a. Tua manin ah tua kammalte, Pasian kammalte pen i lungtang sungah a tawntungin always ci-in ah maw. In a Manglai bu dangte ah continuously ci ahi ve. Tatsat lo in ah tua pen kem ding hi. Tie them around your neck. Hih pen nam nih hi-a na muh theih ding uh ah, muh theih loh lungtang sungah na na kep khit ciangin ah tua pen koi ah hong kidawk ding hiam cih leh, na ngawng ah, ngawng awh bangin ah hong kilang ding hi cihna ahi ve hih pen. Pawlkhatte in ah, Pasian thu um mah ing e ci-in ah, a yang in ah a upna kilak thei mahmah lo cih pen zuaupi hi ve, taktakin a gen ni ci leh. Tel thei uh hia? Tua manin ah hih Manglai sungah a gen pen ahi taktak. Tua thu pen na lungtang sungah om naknak a leh, om e cih a kitheih nak leh na ngawngah hong kilak ding hi ci. Muh theih ding ahi ve. Hih thu i gen ciangin ah Kawlgam nupite mah phawk deuhdeuh hang e. Ka cihte, ei mite hi lo maw, Kawlgam ah Kawlpi tekte pen, amau pen na a neih nak leh pen a masa penpen, nupi a hih nak leh pen khi mah hih masa pen ve. Tua ngawngah awk cih pen ka phawk diakdiakna. Khi a gol pian leh, lawmnu cih dan khat mah tawh. Pek khat khai, pek nih khai, pek thum khai, pek li khai, pek nga khai. Kei bang tuate na khat luai ciang, hih zahta na khat ahi leh mawtaw kaih na khau ciacia khong bawl in ah, a ngawng nangawn kaito, tungto zo nawn lo ding hiam cih ka ngaihsut in ah, a yang a tung zo veve ding hi nupite maw. A hoih, a na khat vanglakte pen van gik khong a domsak ciangin ah pong 10, pong 20 khong pen haksa cici in ah, a yang a ngawngah pen tawi 20 bang awksak leng awk zo veve ding a um ka hi ve. Ka cihnopna a dang hi lo in ah, ngawngah awk cih pen manpha, thupi sakna i neih khempeuh a kipulak ahihna. Tua manin ah hih lai-ah zong Pasian kammal pen na ngawngah awk bangin ah mite in hong muh theih a leh na lungtang sungah na kepna a kithei ahi. Tua manin ah Pasian thu pen khumsa mah ing e ci-a kam bek tawh gen hi loin, i lungtang sungah tua Pasian thu pen pom ngiat in, tua pen a tawntungin ah kipsak a, foundation i sungah tengsak a, tua khit tak ciangin ah i nuntakna ah lak hi lehang, tua pen Pasian minthanna hong kilang ding hi. Ahih kei leh Pasian kammal a manphatna na nuntakna ah hong kimukhia ding hi. Tua manin ah Thuhilhna a lian 6 neu 8na ah Pasian in ah Mosi tungtawnin ah na na vaikhak in ah, tua kong thugente pen hoihtakin ah ciamteh inla, na tate, na tute, na tusawnte kiangah gen tawntung inla, tuate pen bang ciangah koih ding hiam cih leh na khut tungah khih in ci hi ve. Na khut tungah khih in ci. Pasian vaikhaknate bang hang? I khut pen nisima i tatna hi in ah khut tang leng tua hi leh i khut ah om leh kimu pah ding cihna hi ve. Tua ciangin ah bang gen, na taltang tungah at un ci zen ahi ve. Taltang tungah lai at ding cih bel haivai pianpian mah tawh. A deihna bang, khat le khat i na khat tak ciang kimu pah ding cihna hi ve. Hiah Pasian kammalte hiah ki-at leh kimu pah ding hi ve a. Tua dinga Pasian in ah Moses kiangah na na vaikhak hi ve. En tua ciamteh a, en tettu dan a, en Lai Siangtho khawng a at ding cihna hi peuhmah lo ahi. En a cihnopna kilangsak ding cihna hi ve. Mi in hong muh tak ciang, nang muh tak ciang ah Pasian kammal kilang ding cih a deih ahi ve leh. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in Pasian kammal a manphatna tuni-in ah thei taktak hi lehang, tel taktak hi lehang, tuni-in ah tua Pasian kammal pen thupisak theih loh ding hi peuhmah lo hi. Tua manin ah tua thu leitung pian ma om in ah leitung a bei zong a bei nawn lo ding Pasian kammal ahi a. Dena i gen mah bangin ah 1790 kum a piatang khat pen tun million khat bang a kizuak cih pen, tua Pasian kammal mal khat pen bangzah manpha ding cih pen ngaihsun le uh cin, a million tampi a man a nei ahih lam tuni-in ah phawk a, tua nisimin ah nuntakpih a, tua a manpha Pasian kammalte nisimin ah ne a dawn a, i nuntakna ah Topa hoihna a mu bek tham lo in ah Pasian kammal manphatna i nuntakna a kilangsak hi ni ci-in ah tuni-in ah a kizang, a kihanthawn nuam hi hang ei. Tua manin ah Topa kammal cih pen Lai Siangtho sungah tampi tak om in ah, a diakdiak in ah Topa hong kamciamte nisimin phawk tawntung ding hi hang a, tua in ah i lametna hong khangsak a, i kalsuanna, i manawhna ah tuate in ah gual hong zawhpih ding ahi. Tuate in ah ma hong tutpih ding ahi cih pen tuni-in ah phawkin, Topa kamciamte tuni-in ah dinpih a, kalsuanpih a, i nuntakna tawh a lakkhia mimal kim i hih nadingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen.